Wina na si Ria, kaya dili naman nakaanang, dili naman makadungo. Kanang lain, kuya. Dili naman siya nakadun. Doon ka mag-piw-piw. Piw-piw. Ikaw kakuha si Sandita. Ako? Siya na lang ko ng pusil, dahil ka naman gyapon si Crown. Kakuha si Sandita. Tandahan lang. Okay. Pagka sa ingon ka nimo dahil pag count 1 up to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Talikod. Kakuha si Sandita. Ingon ko. Kinikanan nung kakuha ko siya sa liga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ana. Balik. Okay. Mama, balik ko kabulungan na kakuha si Sandita. Ana ba? Ana, di ba? Ana, kakuha ko si Sia Sandida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kakuha ko si Sia Sandida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, ana. Ulit!